Vinaka ni na vakarau sarava tiko qo dua na veitalanoa. Na dredre ga mo cegu beka ni rawa ni vakaraitaka se cava beka ni rawa ni tukuna. Baleta na veitalanoa lasa na vakarau caka qo. Kila ni yacovi keda tiko na gauna dredre, na gauna ni COVID-19. Da na vinaka tu na marau, na lasa, na dredre. Qo na tiko tale qo na yasa qo, ratou na so na lalawa ra tiko me veimaliwai tiko na kau nikua tiko na wekaqu. O Filipe, na turaga ni Ovalau. Keirau na lewe rua tiko nikua. Ni kemuni se kilai vinaka tiko. O yau o Jim Satui, keirau na veitalanoa tiko ena vuku ni talanoa. Nuitaka ni o ni na marautaka, o ni na dredre vakalevu. Kila na saluwaki ni rarawa, saluwaki ni dredre da yacova tiko, meda dredre ga vakalevu. Se vavei? Io, o vosa mada vei noqu kai, noqu kai. Au kerei Nita. Dua mada na talanoa lasa, Nita. Ia, ia. Ia, ni vakarorogo vei Nita. Au nanumi o ratou sara mai Fultoni. O, Fultoni. Sara, ia, mai o ratou na lotu Kavitu. Oi. A gole sara mai China, dua na gone ni China, gole sara mai China, na yacana o Fong. O Fong. A mai vuli sara tu. Sa oti vica na macawa. Sa ra qai dau free Sunday, me ra gade i Nausori, gade i Tailevu. A qai dau lomana tiko o Fong me dau butako vuaka i na ba ni vuaka. Ia ra tabu ira kana vuaka. Sa yaco na gauna, sa lesu mai na wavoki o Fong. A qai lomana o koya me sa butako vuaka. Sa lai free Sunday o ira, koya sa qai tiko o koya. A qai tiko o koya, a lai taofa dua na vuaka, koya ga roti koya, kauta mai. Kena vo sa kolota sara na uciwai, sa mai saqa sara tu na bareki. O Fong, o Fong. O Fong. Io, o Fong. A mai saqa sara toka. A mai, sa ra lesu mai na gonevuli na free Sunday. Sa mai iro toka na koya na wida. Sa mai saravi ira toka na gone. Sa taro mai o talatala. Vakacava ra gone? Ni taleitaka na nomuni free Sunday ni, talatala, keimami taleitaka vakalevu. Keimami gade i Nausori, keimami gade i Tailevu. Io, o Fong sega ni lako. A rogoca tu yani o koya na wida. Sega ni bera o koya, a cega sara kena kuro vuaka saqa tu. A mai wawa toka yani, ono na raiso. E kidacala o koya. Io. Sa tukituki mai o talatala. Kidacala sara o koya, a lai dola. Dola ga o talatala, sa biu sara o koya. Bula vinaka Fong, bula vinaka talatala. Au rogoca ni sa taleitaka vakalevu na free Sunday nikua, na ka ga rogoca o koya sega ni lako. Talatala sa taleitaka vakalevu, sa gade Nausori. Sa gade Nausori, sa gade i Tailevu. Gade Nausori, gade Tailevu, sa volivoli mai na ika, sa. Io, au volivoli mai na ika. Nona toso vaya sa biuta yani o talatala, io Jale. Nona toso vaya. Io, io. Io. Fong. Koya nona sa lai nodra free Sunday. Io. Nodra lai free Sunday tiko gona. Sa lai lewena sara o talatala me sa papitaisotaki o Fong. Io. Ko nona papitaisotaki gona o Fong ya, ko sa yacana tiko na o Jale. Ia, sa yacana tiko na o Jale, sa lai matua tu vei ira, sa lai tukuna sara vua na siga me sa free Sunday kina, a mani butako vuaka o Jale, a mani saqa sara tu kina, sa curu sara mai o talatala ya. Ia, sa yacana tu ya o Jale, ia, sa sega ni o Fong, o Jale tu. A curu yani loma o talatala, sa mai, bula vinaka Jale, bula vinaka talatala. Au lako ga mai qo mai tarogi, bau taleitaka na free Sunday, talatala, taleitaka vakalevu, sa gade Nausori, sa gade Tailevu, oi. Io Jale, vakauboica na vuaka. Iko sega ni vakasaqa vuaka. Sa via kerekere tu na cauravou. Sega talatala, oqo ika. Sa dra gone yalomatua iko. Sa gade Nausori, sa gade Tailevu, sa volivoli mai na vuaka. Io Jale, vakauboica na vuaka, sega talatala. Oqo ika. Toso tiko nodrau veitarogi ya. Sa voleka ni a kere mai na kuro vuaka. A tavitavi vaqo na kena isogo. Nona vuki ga vaqo talatala qai cega na kena isogo. Me kua ni tasova kena wai. Nona cega ga vaqo qai irova yani. Irova yani, uroro vinaka tu na kuro vuaka. Ei, Jale. Kau sa vosa na vuaka, qai vosa na ika. Cava sa lasutaki au kina, au ni talatala levu Fulton. Qo lasutaki au. Se bera papitaisotaki sa tukuni tabu na vuaka, na qari, na ura, na kakana damudamu taucoko. Qo sa vakacala qo lasutaki au. Io gona qo sa na vagalala tani koronivuli qo. Io vavo. Ko sauma mai vei au na nomu sau ni lasu. Au tukuna vinaka sara ga niu bauca na vuaka, qai tukuna tiko mai o iko ni ika. Tukuna tiko mai na ika. Gone sa kere kina, kua ni sa, au cega, au raica ni vuaka. Cava o lasa tiko kina? Sa ra tu qo na gone, me ra sa colata na nomu yaya mo sa vaqara na vanua mo lai tiko. Kau moce yani veinuinui. Kau moce yani veinuinui. Kau moce yani veinuinui. Sauma mai nomu sau ni lasu. Ni a tukuna vinaka ni boi cere vuaka. Qai tukuna o iko ni ika. Cuva tu o Jale, cuva tu o Jale, vakasamataka tu. Dua na cala levu sa caka tu. Jale, au sega ni vinakata meu cuva, qai vacuka sobu na teveli vola talatala. Kila o Jale qo sa vola sara ga dua na ivacu vei au qo. Au qai tale ya. Au sega ni vinakata meu cuva. Sa ra tu qo na gone cala karua. Au vinakata mo sauma mai nomu sau ni taro. Sauma mai nomu sau. Ni a tukuna ni boi cere vuaka, qai tukuna iko na ika. Toso ni veidrau veitalanoa sa mila ulu cake ni vakamalua o Jale. Sa vinaka talatala. Taimi koya au sa lako mai China, yacana Fong. Io, kemudou sa via biu keu na wai me yacana Jale. Ia au sa biu ni puaka na wai me yacana Ika. A mani vuli tale o, mani vuli tale o Jale sa saumi donu nona sau ni lasu. Ia.